Arta 11 asopi aphan cholangrem aputhak KAWJF pen pherangke amei kangni pon. Thekedar Central Committee pen second Thekedar Meet 2023 kepado pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samin Melin Terangpi, lasi non nangton pen birta arju-ik tha. Kedamtang Irui aphrang inut Longki Phangcho pu abangphu arta ningkan 11 asopi aphan cholangremdet aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen methang asai hem athengno along pherangke amei ingni pon. Bangso along KAWJF amaiphi Biluet Beypi pen kaningje pon ke Longki Phangcho aphan prapjin pen nep ingnang pon serak nangji. Kali pulote mo rat atum ke or ahut ke adai nangpilongle pusi sodak pen jong pon. Lasi non alangli alamthe arju pon-ik sinang. News Desk Report, Birta Live. Aphrangsi media akorte atum aphan akero pilo, pini nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi. Methang asai hem along pini pherangke amei kepha pon nangkok alamthe ke lapu helo. Kedamtang tarik 16 arni nelitum isi news thek pon longlo. Kadokave along ta Facebook pen chenglo, kadokave kaprek a-news along sitame itum thek pon longlo. West Karbi Anglong Tengaralangso along kepho pon akesung alamthe aputhak ningkan 11 asopi aphan bihek lang sitame inut amonit Longki Phangcho. Amen ado pusi chini sitame dak keklang Longki Phangcho pusi itum abang ke chinidunlo. Laso Longki Phangcho pu abangphu abang la ningkan 11 ahem kachobi pon asopi aphan chiklo jon throksi angbong kachenek kaholo karjulong pen media atum la kadokave rat athengno vansi nelitum sitame thek pon longsi pini abang ke nelitum ahoi asong pen sitame lamthe abang ke pudun nangkoklo. Kesung kephovek apai atum mate a-family atum sitame lamhoi pilo, Dongka thana alongsi lamhoi pilo pusi arju pon long. Lapen Sakhi One Stop Center along sitame alangtum sitame cherap longlo pu nelitum birta long. Sitame pini arni an sitame hala kesung kepho kapapho ako abangphu Longki Phangcho aphan abang ke non anta police mate raikom saiki atum nep ingnang pon thekthelang pusi nelitum abang birta pon longpo. Lasi pini an ke nithom keplenglo, sitame puvoiphit sitame la-an aghotona kethe mate so-arlo atum aphan under 18 arta kave atum aphan la-an kachenek pon case ke lake alomso vet si nep pon pen nep ni beng pon thek nangji pulo hem kangsam sitame pini an ke nithom parelo jo. Sitame alangtum nep pon thekthelang. Lasi nelitum hoi pen abang ke nini angbong ke inghong ponlo. Lamhoi pidet aphi ke raikom saiki atum ta methang asai cheklem pon ma pusi nelitum abang ke matha ponpo. Tapi pini an sitame nelitum ahem ahemphu atum pen sitame birta en sitame nep pon longlelang non anta. Lasi non nelitum abang ke labangso pherangke amei non kepha pon abang ke lapulo. Prapjin pen pini penap angbong jongsi Longki Phangcho pu amonit aphan nep pon thekthe, raikom saiki atum pen ta. Lapen a-Longki Phangcho abang nangche-surrender thekthe pen itum sodak pen chesong nangkokpo. Laso kachesong along abang ke mo law and order atum sitame, district administration atum sitame nelitum aphan nangpu longledet nangji. Lasi nelitum hoi pen kelang atum aphan pulo, West Karbi Anglong DC lapen West Karbi Anglong SP atum aphan nelitum choningrilo, nelitum methang sitame damji, prapjin pen alangtum asai nangtum cheklem nangji, la kechokche a-culprit aphan abang ke nep ingnang pon serak si aron ateng pen ingsai pon pameka nangji, jongsi nanglitum labangso asai abang deng ponpe lapen ingsai pon pameme pulote nelitum public along nanglerok aphi ke mo nelitum aphan public atum aphan akeheno nanglong longledet nangji. Halasi nelitum pen puji. Lasi labangso lason kechokche abangphu aphan abang ke prapjin pen lasi ingsai pon nangji. Lapen hala kesung kephovek a-osopi aphan sitame kelang pon nangji, asai do-an, asong do-an abang ke lang pon nangji pusi nelitum ahin pen ke demand ponlo. Lasi choningri choningrisotlo, Longki Phangcho pu amonit abang ke arlosomar aphan kachenek chot kali, ahem oso aphan kachenek chot kali, alangli abang ke amen dopik, alangli ke ex UPDS pu amen pen tame tangka kerung pen chenglok, kehangtha pen chenglok, kether pen chenglok dopik pu ta nelitum report long pon public along pen. Lapen alangli ke amen dopik pu ta pu. Lasi aphrang ke alang ke Raikom Phangcho pu amen ta do. Lasi amen son ko-an amen do ke la nelitum chini-omdetlo. Muthor porot alangli so-arlo aphan langplot, aso angjir aphan chelangplot pensi alangli lason kachomatha apot alangphan abang ke sodak pen ingsai pon nangji. Lapen apiso along ko-an ma kedo tame, ara Longki Phangcho aphan longle pote, apiso bang an kedo aphan tame nelitum abang rit arli pen alangtum aphan ta ingsai pon nangkok. Rat ahongjai van nangkok pusi nelitum ahin pen ke, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke nelitum sodak pen alangtum aphan demand lo. Pini All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union mate AKA BOCWU Central Committee Diphu along ingdeng hini thekedar meet padopon. Bangso amei along rat sai klembang Doctor David Rongpi lapen thekedar klembang atum chetongdunsi mei ardi chipidun renti. Pini bangso meet along labour atum kesung katora kachetong ahut kacherap cheroiji aphan tame chethan chimumpon. La-anchot ta kalisi bang aphan anta nong-e pi pajirpon. Diphu pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Kardom. Neli la non Karbi Anglong mate Karbi arat akhei aphan neli isi pachini kangtung do. Neli kepachini alam abang ke lapu-an lo, non kevangji January pen nelitum anuttin athekedar aphan nelitum card piji. Lasi nanglitum labangso card lang pensi nanglitum kam pinangji. Lapen card ave pulote nanglitum kam abang pipedet si keme. Athe kisuman ke kam thekthe ta nanglitum pen kam enpo, kam nangphangno pidak tahai. Lasi laso kam nangphangno dak pulote adai abang nanglitum si che-en nangji. Lasi card abang dovek nangji. La non kevangji pen an abang ke. Lapen isi kachini ringtung dolang, kethan nelitum pachini abang ke jongsi nanglitum ahem kam nangkeklem pen, komane thekedar, komane mistri, kam nangphangno dak, ba tangka bisi pondet, ba poisa pondet pulotangte, athekedar amen lapen open a card aso ateng pen nelitum office vang iknon, nelitum pen nang complain iknon, nelitum aron ateng pen nelitum nangchechak iklo, nelitum aron ateng pen alangliphan bisar kendra nelitum pado-ik ponji. Man ke training entang ta do, lapen nelitum ingvai, ladak la bana bana thekedar atum pen nelitum pangrumpo, lasi alang thek ma thekthe ma, lapen lang pen jongsi alang nohok ta kam klemkle pinlang pulote nelitum dak laso card pipe. Komane ke mo pen neli pulo, komane ke han chojor, komane ok chojor, lahai atum aphan nelitum ke card abang pithapthe. Lasi dak la bana bana thekedar atum pen nelitum chingrum pen langpo je laphan card itum thekedar card pi-un ma pi-un-e ma. Jongsi pi-un pu-an si nelitum piji. Lasi nanglitum abang la card lang pensi kam abang pi nangji pu abang ke lahenlo nelitum pachini lamthe abang. Media korte atum dak nangchetongdun apot media korte atum aphan chorolo, pen kardom pajirlo. Kadokave pini dak Karbi Anglong thekedar meet pu nelitum aningkanvang ta dobom, lasi pining kepado abang ta lapu henlo jo, nelitum a-aim objection abang ke ningkan esek pen keduk kelak kadokave chebatdet pen arnisi chetongra kechingki chingvai kemesenji aphan, kadokave akemesenji aphan si chingvai ponlo, lasi non kechingvai jutlo, lasi kadokave an pen isi a-message kipi ke lapu henlo, neli Karbi Anglong Labour Union keklem ningkan 23 angbong pen kedam an ning kemathai methang akhei atum ta kam choklem thek nangji, chongdatdun thek nangji pu kematha pen iri repin ningkan 23 an dolo. Lasi pining an Karbi atum ta penang an dolo, si chorolo, lasi Karbi akhei atum ta sai ketiki pen batdet, sitame thikadar, mistri, building ahem kekim lahai akam kecharlidun pen ta sakori ateng reng-un pusi theklong, anpen lasi kadokave atum ta Karbi atum ta chepaduk pamera mistri thikadar building kekim chepadodunpet lote emethang adim emethang si cheklem longpo, emethang adim alon dopikji pusi neli kematha. Pen isivet kepathik pon do. Nelitum kepathik pon ke do, anpen nelitum a-list ta bonai lap, a-card an ta bonai. Sitame laso card ateng pen haladak field along abang ke kachetonte do. Laso kachetonte aphan ta pini pen chingvai ponlo. Laso kapachetonji aphan si pini pen kechingvai pathik ponlo. Nanglitum next kevang ningkan kimi apor akimi step dengchoji pu laso apor komantu si pangdak ponpo akimi a-card kipiji aphan? Akimi a-card kipi aphan ke ningkan esek pen card isi pi revenue union kesolai revenue aphanlo lake, lasi laso union revenue ke January pensi kecheng ponpo. Lasi non January pen lote card pipo, la document full lote card pipo, kali lote card pipe. Dek hai, nila award kipi pon aphan apo? Award kipi pon abang ke nelitum la ingvaipo, amonit chingki mesen, kam keklem mesen, thekser pulote nelitum ahin pensi kipi, kipi mane nelitum isi ining chepangsamlo je kechongdatdet atum aphan ke thekser sitame bang ingvai pon ta, atovar ta ave. Apotsi methang pirthe kedotik kesar rentilo sitame nahok ta thekser sitame award pi abang avelo pusi nelitum methangsi chebor-isi la rat chingrumpetpo. Lasi ningkan isi bangkep bangkrepho lason piponpo. Oh, nelitum ke non ke nangtum kadokave media atum nangtheklong apotsi son pini son nangnaklo he. Neli ningkan 23 kesolai pen ta ningkanvang ta bang 78 son keso kitap kenam un-e ba admission ke-en un-e sodet accident det pusitame nelitum ke loge loge la union a-revenue pen ke chipi un-edetlo mati. Ave union a-revenue kedo ke sitame nelitum lason rungpo, arnisivet ta 10,000, 20,000 son an longpo. Kadokave kipi ta aning si joi-o. Anke lasonlo pote kadokave akeso kesung hospital along non Guwahati kechepon ta do, ajat lason an ta nelitum lasonsi kecherap do. Pini abirta lapu-an si ington-iklo, lang-iktha Birta Live.